Udah tidur 8 jam tapi bangun-bangun rasanya kayak abis paring sama mimpi. Jadi guys, biasanya tuh pagi-pagi aku mulai dengan stretching dan juga minum air putih. Tapi nih ya, lately aku tuh mulai nyadar kalau tidurku tuh nggak bener-bener istirahat. Turns out aku tuh punya kebiasaan bruxism alias gertakin gigi pas tidur. Dan itu tuh bikin rahang tegang dan juga kepala nyut-nyutan. Nah, aku tuh udah lumayan lama pakai teeth guard sebelum tidur. Ini tuh simple, nyaman, dan juga ternyata bisa membantu banget jaga gigi dan relaksasi rahang. Nah, efeknya bangun tidur itu jadi lebih fresh, nggak ada lagi drama rahang kram. Jadi nggak takut lagi deh gigi rusak karena bruxism. Apalagi teeth guard ini juga bisa dipakai sambil olahraga loh. Kalau kamu juga ngerasain hal yang sama, mungkin ini saatnya jaga senyum kamu bahkan pas tidur. Bisa jadi solusi kecil yang ngaruh besar buat kualitas tidurmu.